Sing sumetengan. Dok, mulih saking manggih. Aduh. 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 Ini suba tua. Aduh. Ih. Aduh, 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 aduh. Ini teriak nasi jadi. Aduh, aduh. Ih, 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 ih. Ih, Kak, sajan apa, apa? Apa, apa? Kak, adi gelus bajuné. Ih, sing gelus baju manut. Apa manut? Orang pekak keriput daun plastik. Undang dong, ada di rumah. Oh, untung pekak, kadang dia manut. Wak berdua melang jalan. Oh, yang bang nih, daun plastik. Ampun, gitu. Yang ke mana jalannya, Kak? Oh. Mau lagi kamu manut. Oh, ci, nawang, ci. Coba dini, apa nah stres nih. Nih, dini, dini, laku dini. Nih, bocah stres nah sini. Bayun titiangé, mareman cepok, liang manah titiangé. Duang, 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 duang. Duang adalah nyawa. Bah, ada pedang mes nawang. Sajan. Emangnya suaranya? 何？お前はもう。 Apa nih? Ini ngutang plastik nih. Apa sih tadi minum? Woi! Yang mau dong lu sembarangan. Nyén ngorain kéto. Penyuluh bahasa Bali. Run. Kéné suba ulian ngutang mis sembarangan, tur labah dadi korban, carik dadi korban, alas dadi korban, kat pekak dadi korban, tuni nyumel, tek kéweh ngitungang idup jani.